Mba'éichapa che hína temimbo'e Mirta Cámpora ha che amombe'usemi peẽme hína mba'éichapa oñepyrũ raka'e ko ñane comida típica ko hi'upy hérava sopa paraguaya. Kóa oñepyrũ va'ekue en la época del expresidente ñande expresidente-kue don Carlos Antonio López, icocinera ouraka ojapose chupe te'i tykuetĩ, ha'e ho'usémi raka'e tykuetĩ ha o la iñingrediente raka'émi avati ku'i, ryguasu rupi'a, kesu ha kamby. Ha oprepara la icocinera ojapo hag̃ua la tykuetĩ ha oipuru hetave ra'e la avati ku'i ha osẽ chuete imása espesa. Entonces he'i ojapuráma la cocinera ha he'i ambojýtantema péicha ha ombojy la don Carlos cocinera, don Carlos Antonio López cocinera la i opreparákue la itykuetĩrã ha osẽ chupe la masa hatã ha omoingéntema péicha ombojy ha ojy ha osẽ ogustaiterei la don Carlos Antonio López-pe, entonces upe guive don Carlos ombohéra araka'e la sopa paraguaya ha heterei ogustaiterei chupe. Ha upe guive héra la sopa paraguaya. Ha ápe che aguereko hína la mba'e mba'épa jaipurúva la jajapo hag̃ua ko sopa paraguaya, areko kesu, areko avati ku'i, ogueraha avei kamby, yryguasu rupi'a casero ha cebolla avei ogueraha, ápe oĩ aceite, juky ku'i, ko'ã hína la oraháva la ingrediente la jajapo hag̃ua la sopa paraguaya. Ha péare che la añe'ẽ peẽme ajépa mba'éichapa la ñande, mba'éichapa oñepyrũ raka'e la ñande sopa paraguaya, la jajapo raka'e ñane comida típica, ha mávapa obautiza raka'e la sopa paraguaya, la don Carlos Antonio López. Ha aguyje mbo'ehára peẽme enterovépe, compañeras y compañeros también.